Dan 5 zour ankor, nou pou atenn 735 ka. E dan 10 zour, nou miltipliye, li pou ale mem. Les mo dir ou le proporsion daz ant 60 ek 69 an a Moris. Li anviron 135 486 dimoun. E si 10%, 10.4% afekte par sa, savedir 14 091 dimoun pou malad ek Covid dan sa trans daz la. E si nou swiv bann rapor ki sa Joint Mission la finn fer dan Lasinn, kot li dir ou 3.6% dimoun pou desede. Savedir pou ena 507 dimoun a Moris pou desede si nou kontigne seki nou pe fer aster la. Si bann Morisien kontigne ek sa bann labitid ki nou pe fer aster la, pou ena 507 dimoun dan sa trans daz la pou desede. Si nou pran le trans daz 70 a 79 an, kot nou ena anviron 60 000 dimoun, 9.8% pou afekte. Savedir 5889 dimoun ki pou afekte ek Covid. E si nou swiv mem formil ki zot inn fer an Sinn, kot li dir ou 8% dimoun pou desede, sa trans daz la, nou pou ena 471 000 dimoun pou desede. Si nou pran bann trans daz lao 80 an, kot nou ena 2.8% de lapopilasion reprezant sa trans daz la. Se apepre 24 866 personn a Moris. E si nou al dapre mem formil kouma an Sinn, pou ena 696 dimoun ki pou malad e ladan 152 pou desede. Sa mo pe koz zis bann dimoun ki ant 60 a 80 an. E le total, nou kapav gagn 1131 dimoun ki pou desede. Dan sak lakaz pou ena enn dimoun pou mor.